Ma aro bacha maju la morom ki ase? Kunba manu koa bi hosa ase ki, ma moikhan kiman dangor manu hoi jale bi, kiman bi khatara, kiman bi takara manu, kiman bi bhal manu aro hope kura manu, Isor laga kam kura manu hoi jale bi na, ma moikhan karne hodai tension kure, hodai yaad kure, hodai aro hekai ki etu nakuribi, etu kuribi, etu nakhabi, etu khabi, tate najabi, tate jabi. Aro hodai moikhan karne pray kure. Utu din ba jani ba ki kita moikhan niju la life, niju la future banabole karne alag jaga te jai jabo na. Kitab puribole hobi, kam kuribole hobi, ki kuribole bi hobi. Etu din ba koi ki kita apni jabole la time te, gari te utham te, apni la seat te pray kuri na jabi de. Aro saman khan ki lui jaise, etu bhal ba sai kena lui jabi, bhal ba rakhibi, apni khan toh pahuri jabo. Nohoile ba sathi khan galti hui na bi lui jabo. Aro hotel te rukham te bi mishi misa nakhabi. Ki khabole ase, etu thik khabi, etu bi bhal cheez aro pray kuri dina khabi. Aro gari te beram te thanda bi lagibo, sweater lagai na jabi. Aro kita apni bhabna jaga te pungji jabo, etu time te bi Isor ke thanks di kena pray kuribi de. Aro etu piche te call kuribi. Tate call kuram te bi aro ki koi? Apni tate pungjise koina mishi misa nathakibi de. Ki kuribole jaise etu thik kuribi. Sathi khan logote mishi misa namilibi. Sathi khan logote mishi misa nathakibi. Nisa pani nakhabi, mutu sutu nakhabi. Manu ke misa nokobi, chor nakuribi, bodmas nakuribi, jhagara nakuribi. Hodai rati pray kurina khomaibi de, aro hodai morning pray kurina uthibi, aro hodai Sunday church jabi de. Bas ma moikhan kiman dangor manu hoi jale bi, kiman bi khatara manu, kiman bi bhal manu, hope kura manu, aro Isor laga kam kura manu, Isor la kotha koa manu hoi jale bi na, ma etu adat kita bi nachare. Bas etu hi ase ma aro bacha maju la morom. Hoile bi moikhan etu kotha ke kitaba mood off hoi jai, amoni hoi jai, gussa hoi jai. Bahar ba nakoile bi bithor ba bhabna kure ki ma bi etu hi kile bar bar koi thakibo? Kile etu aro hekai thaki? Bas ma moikhan karne koi ase. Aro etu hi ase ma aro bacha maju la morom. Hoile bi kiman amoni hoi jale bi, kiman alchi lagile bi, etu adat aro etu kotha kita bi napahoribi. Ek din kam aibo aro time aibo. So, ita tak kiman jun huni paise aro sai dise, apni khan te bishi dangor thanks di ase. Aji la kotha toh hoile ma aro bacha maju la morom ki ase, etu koi ase. To etu la bithor te apni khan te bhal lagise aro khushi paise koile, apni khan la sathi khan te bi share kuri dibi. So, thank you so much and bye. Amen.